Persiapan jalan 14 RV Prembun Cicadas via Bekasi Cikarang bersama Pak Saryo dan Pak Amin. Terima kasih Mas Kusworo, hati-hati di jalan. 14 RV. Makasih Mas. Segera diberangkatkan 14 RV Prembun Cicadas via Bekasi Cikarang bersama Pak Saryo dan Pak Amin. Terima kasih, hati jalan, selamat bertugas. 14 RV Prembun Cicadas via Bekasi Cibitung, hati-hati di jalan.